Ҫанталӑк лайӑх тӑни ҫӗр ӗҫӗсене хӑвӑрт пурнӑҫлама май парать. Паян Чӑваш Енри хуҫалӑхсенче ҫуракие вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Хальлӗхе пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 199 000 ытла гектар ҫинче акнӑ. Пӗлтӗрхинчен ҫакӑ 17 000 гектар ытларах. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 11 районта пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акассине план тултарнӑ. Кирлинчен ытларах та акнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Ҫӗмӗрле районӗнче палӑртнин 80 процентне ҫеҫ тултарнӑ-ха. Улатӑрсемпе Сӗнтӗрвӑррисен тата Ҫӗрпӳсен те ака пӑтти ҫийиччен самай тар тӑкмалла. Ҫӗрулми лартмалли вӑхӑт та вӗҫленсе пырать. Хальлӗхе 2700 ытла гектар ҫинче иккӗмӗш ҫӑкӑр вӑй илет. Ку вӑл пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтартуран 200 гектара сахалтарах. Патӑрьелсем, Куславккасем, Каҫалсем ӑна пысӑк лаптӑкра лартаҫҫӗ. Йӗпреҫпе Тӑвай районӗсенчи фермерсемпе ял хуҫалӑх предприятийӗсем вара ҫӗрулмие пач ҫитӗнтересшӗн мар. Республикӑри тӑватӑ районта хӑмлапа ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Вӑрнарсем, Вӑрмарсем, Ҫӗрпӳсем, Етӗрнесем 95 гектар ҫинче симӗс ылтӑнӑн тӗп тымарӗсене каснӑ. Ҫак вӑхӑтрах хӑмлана ҫакма та ӗлкӗрмелле. Паянлӑха ӑна 55 гектар ҫинче пурнӑҫланӑ.